Nang songon i jolomuna ma pasupasu sian Debata. Na mambentuk rumah tangga on godang do unikna, godang do hatahatana. Alai molo mardenggan tu Debata do hita mangulahon, apalagi holong nunga gabe sada, ndang dua be holongmuna. Nga sada dipatumpa Debata. I ma nangkaning na didok ni pandita i. Di tonga ni tonga ni dipasumasu boras pir simartondi, ndang na boras biasa i, ito na madabu simajujungmuna, na nilehon ni angka hulahula nang songon i kadongan tubu di tonga ni Nainggolan nang songon i di tulangta, tulangta sian laenta. Jadi mauliate ma di abang nami Pak Bonar, ro do hami abang sian sektor Bengkong, patandahon na hita na adong di sektor Bengkong on, Toge Nainggolan Subarelang. Mauliate ma di abang niba. Nata pe na hurang di pambahenon nami, na hurang di pangkoton nami, di hadiron nami. Maklum ma abang. Jadi Tuhan ma mangalehon ganjang ni umur, pasupasu di tonga ni keluarga ni abang, nang songon i di keluarga ni iboto nami dohot keluarga abang nami sian Sidikalang. Mauliate godang ma di hita, Tuhan ma mangalehon pasupasu, ganjang ma umurta, gabe ma di hita saluhutna. Mauliate. Marulak-ulak hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata, di siala uli basana di tonga-tonga ni parpunguanta di bagas sadari on. Marlas ni roha hita, diramoti hita di bagas partingkian on. Na parjolo, mauliate dohonon nami tu hita saluhutna na marlas ni roha di bagas sadari on, sian tonga-tonga ni pomparan ni Ompu i Toga Nainggolan, suang songon i nang sian pomparan ni Ompu i, abang nami saluhutna Toga Parhusip. Mauliate ma hupasahat hami sian Toga Nainggolan, boru, bere, ibebere Subarelang, di na mamudu-mudu ulaon ni ibotonta, suang songon i nang tonga-tonga ni keluarga sian abang Pak Bonar di bagas partingkian on. Ndang ganjang be sidohononku, itongku suang songon i nang laengku. Molo pasupasu nunga dijalo hamu sian Amanta na martua Debata. Saonnari ro hami dison, angka bapa, hulahula. Holan na pagogohon tangiang do hami tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat aha naung diampehon Amanta na martua Debata di dos ni rohamuna, di pardongansaripeon marhite pasupasuna di bagas partingkian on. Jala aha pe na gabe sinangkap ni rohamuna tu joloan ni ari, tarlumobi ma i pasupasu pargellengon si dipasahat Tuhan ma tutu tu mibuna, maranak marboru ma helanami suang songon i nang borunami. Dison ro punguan ni ompunta Toga Nainggolan, boru, bere, ibebere Subarelang, pasahathon tangiang tu Amanta na martua Debata marhite parbue ni holong, mardongan ma i ulos na ganjang sitorop rambu. Ganjang ma umur ni helanami, ibotonami, di bagasan hahipason mardongan pasupasu sian Amanta na martua Debata. Sai tumibu ma dililiti andor ni ibotonami. Asa gabe ma laenami, gabe ibotonami marhite pasupasu parianakhonon. Donganmuna ma i tutu saur matua. Molo tung songon i pe jempek ni hata na boi pasahat hami songon ganti ni tangiang tu Amanta na martua Debata. Las ma roham hela, las ma roham ibotongku. Sai dipasupasu Jahowa ma daging dohot tondimuna. Songon i ma jempek ni hata na boi pasahat tu hamu. Selamat menjalani rumah tangga. Tuhan memberkati. Songon i ma nang di abangku, abang Pak Bona. Molo pe adong angka na hurang lobi, on do tuk ni gogo na boi tapatupa di tonga-tonga ni parpunguanta. Las roham abangku, tamba semangatmu di na laho mamudu-mudu pardalanan ni hita saluhutna pomparan ni Ompu i Toga Nainggolan, boru, bere, ibebere Subarelang. Ndang marimbar i Nainggolan na di dia pe. Lean nasa tuk ni gogom, lean nasa balga ni roham. Songon i ma ra hata sian hami saluhutna pomparan ni Ompu i Toga Nainggolan, boru, bere, ibebere Subarelang. Hupaulak ma muse tu abangku. Jadi mauliate ma di hamu ketua BPH nami na sian pusat Subarelang, nang songon i ketua nami sektor. Mauliate ma amang, di angka tangiangmuna tu borunta, laho pasahathon hata na uli hata na denggan. Partingkian on pinasahat ma tu suhut bolon ra rohangku ate. Ala adong do kado sian bona pasogit na sipasahatonmuna. Alani didok rohangku, suhut bolon pasahat hamu ma kado na sian bona pasogit, dokhon hamu ma goar-goarna. Baru husimpuli ma annon, disi ma hita pasahathon ulos. Songon i ma sidok boti ma. Asa jelas dengan andar diboto helanta borunta, sian dia do kado na pinasahatmuna on, na so ro do nasida songon dia, alana nangkin nunga tajalo songon tanda angka holong na sian amangborunta. Son jo hamu antong. Dokhon hamu jo hatana. Adong do kade huboan hami sian keluarga on, na hamu antong. I do na bate tabona. Ndang i asa diboto nasida. Sasisada pasahathon ma hita. Lanjut ma inong. I do tutu, ison inang, adong do kado diboan i, kado ni uda, uda sahabatmu. Dohot ulos na da inang. Songon ison pe adong, songon ganti ni manuhor podomanmuna, inang. Alana ndang boi tarbaen ala oma mamboan sian Sidikalang. Tung pe hamu manuhor ni ama, inang, ba las ma rohamuna, unang bereng sian nilai na da inang. Dohot ni on ma adong urot sian arisan na opat i, inang. I do, songon i nama. Gabe ma, sahali pasahathon ma annon hita ate. Jadi na uli ma di hamu boru hela nami. I ma nangkin. Adong dope, pasahat jo tong. O i do, naeng marende do ho. Unang be naeng marende ah. Annon ma. Alana tingki gedong ditutup. Per jam 2 juta 1 jam. Pikirhon. Hata i ma pasahat da bah. Jadi parjolo mandok mauliate ma hita tu Tuhan dengan pardenggan basa alana nunga singkop do ulaonmuna tu ibotongku nang laengku. Jadi tu ibotongku ma nang laengku, ndang pola ganjang nian sidohononku, alai agak singkat ma, agak padat. Jadi sai anggiat ma nian boi hamu sisada roha, sisada sitaonon ma hamu jala sai marsianjuanjuan ma hamu sian on nang pe tu joloan ni ari. Molo songon hata ni natuatua na mandokkon, sai dapot ma inna na niluluan jala dapot ma inna na nijalahan. Sai anggiat ma hamu sai boi hamu marsihaholongan jala boi hamu marsipanaonan. I do tong da. Jadi songon i pe adong do diboan hami songon kado ma, kado kecil do on. Alai balga do roha nami. I do, kado kecil. Kado kecil. Gelleng pe imana alai marmutu. Iya. Mutiara berlian. I do bah. I ma las ni roha ni ibotom. Iya, alana adong do sada nai nian ibotom na so ro. Alai au ma mewakili, ala au nama ison sitio ordong-ordong. Jadi dison adong do dipasahat hami kado kecil. Olo. Songon hata ni natuatua muse na mandokkon, sititik ma sigompang, golap-golap pangarahutna. Otik so sadia pe, gelleng so sadia pe on na tarpatupa nami, sai las ma roham mamangke da ibotongku da. I ma, annon ma baen. Iya. Annon ma pasahat, sahali pasahathon ma hita. Asal ma nunga ibereng ho da. I do. Asal ma dibereng inna bungkusna i. Iya. Isina ndang binoto adong ma na so adong. Iya. Alai las ma roha ni borungku disi. Memang luar biasa do ibotom on bah. Luar biasa. Ibotom so nomor piga ma on? Nomor 2. Luar biasa. Memang raja pardarat do haduan on di Sidikalang. Hubereng salandongna i memang toho ma imana ate. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, boru, ibebere nang ibebere sude saluhutna. Sian hami hasuhuton bolon, tama do hami mandok mauliate tu hamu saluhutna di gokhon di joujou nami. Ala renta do hita marria marlas ni roha. I ma di na pahuta boru hita tu huta ni amangborunta marga Silitonga. Alani molo tung pe songon i annon, sahali pasahathon ma hita parbue ni holongta ate, sisada tangiang, sisada hata ma hita. Nang songon i dongan sahuta nami, songon i ma tutu, sisada hata ma hita ate, sahali pasahathon. Songon panimpuli ma di hami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu raja ni amangboru nami ate. Gabe. Didok roha nami, ndang holan on be ra itanda hamu boru nami on, i ma parumaen nami on ate. Alana burju ma ra dibereng hamu boru nami on baen na tor sohot, ingkon do, ingkon do ninna hamu ra ate. I ma. Alai dohononnami ma sian hami nampunasa boru. Memang boru Nainggolan boru Regar jolma na nengneng do on. Alai na nengneng jala na burju do memang on, ndang huboto hami borungkon da. Jadi nang pe songon i, ba, parumaenmu dongan saur matua ma on. Hatop ma dilili tandorna. Asa na top angka silas ni roha di hamuna ate. On do pera pamuhai ate. Pamuhai, mangihut ma tu angka haduan. Nunga be ate, na parjolo angka ibotona ate. I ma da, alai panggoaranna sai anggiat ma. Martangiang ma hita tu Amanta Debata, sai anggiat ma tutu hibul na di rohamuna i, dijalo Amanta Debata ma angka na tapangido tu jolona. Nang di ibotongku pe, huboto do ito parsorionmu. Na hansit do ito angkon na piga-piga taon na bolon on. Godang do ito angkon, alai sabar do laengkon laho marparmuru-muru. Tarida ma i di bagasan tingki on, di bagasan las ni roha, salpu ma angka sahit. Tibu ma angka silas ni roha ro. Digomgom tondimu ma, digomgom tondinami ma on. Helanami, borunami, nang parumaenmu nang anakkonmuna. Molo sisada tangiang do hita, pasti Tuhan i dilean do i ate. Marlas ni roha ma hamu laengku dohot ibotongku. Naung sahat tu tonga ni bagasmu, i ma parumaenmu borunami on dohot anakmuna, sisada oloan ma hamu sisada tahi tu joloan ni ari. Molo tung hurang pe borunami on, marpanganju ma itongku da. Asa denggan angka rumah tangga na baru nasida tu angka jolona na sidapothon nasida. Dohononnami andor haruga togu-togu ni lombu, andor hatiti togu ni horbo. Nang saur matua ma hamu paihut-ihut anak parumaenmuna, anggiat ma manogu-nogu angka pahompu pinomparmu tu joloan ni ari on. Sahat tu na marnini, sahat ma tu marnono. Emma tutu, rajanami. Molo hubereng do tarilul lungun rohangku sebetulna. Nang tahe bua do hape jumpang di bagasan las ni roha di pada tingki on. Leleng do hamu nian paima-ima on, alai pada tingki on, di bagasan sadari on, dipasaut Tuhan sude naung tarpasu-pasu sian bagas joro ni Tuhanta. Sahat ma di hamu na uli, sahat ma pasu-pasu na balga i di hamuna. Mulai sian joloan ni ari on sahat tu ari-ari na mangihut da, ibotongku da, nang di laengku. Huboto do tangkas. Tondongnami do hamu sian na jolo. Nga tangkas biandar, ndang holan on be. Na painundun nama muse on. Hami do tongon, ndang manang na ise. Nang pe sasidingkalang tetap do sian Pangaribuan on. Na sian Pansur na Tolu. Nga diboto nasida do ni, manang songon dia pe. Nang di ho helangku, nang di ho borungku. Masiajuan-juan ma hamu di angka na hurang, di angka na lobi, ate. Parjolo dohononku tu ibotongku. Ingkon botoonmu do ise do sebagai kepala keluarga. Ho ingkon botoonmu do ho ise ho sebagai ibu rumah tangga. Unang pataridahon ho boru Nainggolan na jengjeng jala na riting. Asa tarida hamu sisada roha sisada tahi, dapot ma pasu-pasu na dipasahat ni angka tulangmu, angka hula-hulamu, angka inongmu tu hamu da. Itongku da. Huboto do hita jolma na nengneng do ho. Molo didok boru Nainggolan on na nengneng jala na tangkang, ninna, ndang na tangkang hamu. Na burju do sebetulna, na nengneng do otik, alai manganju ma helangku. Sisada roha, sisada tahi ma hamu tu joloan ni ari on. Didok na tua-tua dangka ni ari na peak di tonga ni onan. Badanmuna so jadi sirang. Tondimu ma masigomgom. Emma tutu. Dison hami sude horong ni hula-hulamu. Na pasahathon holongnami ma on, alai Amanta Debata ma na mamasu-masu hamu ate. Tingko ma inggir-inggir, inna bulung na i rata-rata. Hupasahat hami non ulos, manang na songon dia pe rambu ni on, songon dia tiona, songon dia ganjangna. Tuhanta Debata do na masu-masu anggo hami na mangampehon tu badan tondimu. Las ma badan dohot tondimuna. Sai anggiat rumah tangga na bahagia, rumah tangga silas ni rohamu tu joloan ni ari. Sahat-sahat ni solu sahat tu bontean. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma nang parhorasan.